Happy birthday to me! Wala tayo? Interview kayo interview na ako sa kumpanya. Last race. Ano na yun? Dato na tayo milyon? Ito na? Ano tayo milyon?冷蔵庫にあったものの混ぜ混ぜ料理です。玉ねぎ、ハットグとお肉です。あとはいっぱいガーリックいっぱい。これは私が食べるレタスです。これをすべてレタスに包んで食べたら美味しいサムギョプサルスタイル。今から外に行きます。散歩しに行きます。なぜかというと毎年誕生日の時にいつも病気になるのです。なんでかが分かりません。はい、呪われてるかもしれません。誰かに。